To aphrangsi pini neli dak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen kadokave Karbi Anglong hamphang asong kedo atum an aphan tame neli ning aklong pen kardom nangchipilo. Kardom. Ladak Assam Cabinet amei kangni Himanta pensi labangso amei chephem phutsi alangtum Moran lapen Matak atum Autonomous Council kiri along ke halatum Moran lapen Matak atum detsi vote chejok longchot nangji pu alangtum akehang halabangso arni pithik pondetlo. Lasi labangso abirta social media along paklanglo. Lasi labangso abirta masap-o ilitum langpon ik sinang. Chief Minister Himanta Biswa Sarma kachepahemphu pon alongsi Moran and Matak Autonomous Councils kilik ahut abangke Moran pen Matak akhei atum anchotsi vote pidun longchotpo pusi cheparai ponlo. Moran and Matak Autonomous Council sangkang kedo an abangke Moran lapen Matak akhei atum aphan anchotsi panong ponlo pusi state sorkar pen klardak pachini ponlo. Lasi non kedamtang arni abangke alanglitum ladak Assam Cabinet amei along abangke alangtum dak Moran lapen Matak Autonomous Council kiri along ke alanglitum ke non pen abangke alangtum methangsi vote jok longchotpo. Lapen alanglitumsi ladak Autonomous Council kiri along ke alanglitumsi election ke alanglitumsi thur longchotpo, baduta thurdun longlelo, baduta chejok longlelo, baduta vote jok longlelo, lapen kelongji ta arai avelo. Vote jongsi kejokdun longlelo pulote haladak kedo adim, haladak kedo apirthe, haladak kedo arat along ke kopisi ale dodunlang. Kadokave akhei akaprek kaprek atum hadak do setame kopilo to halatum ale kelongdunlang, kopilo kachingthurdunji amo kedoji, kopilo voreng avarsai kelongdunji, kopilo alangtum akaprek kaprek a-scheme amo kha setame alangtum kachodengdun longji. Avelo mati di. Athe halatum along thangta amen avelo. Reject, totally reject lo akaprek akhei aphan ke. Anke halatum totally akaprek atum aphan aphan ke angta meng kevang atum hadak kedo arat atum along dak Moran lapen Matak along kedo akaprek akhei atum anke kopisi ale longdunlang. Dak sakori avelo, bakori avelo. Akaprek kaprek ason a-facility mei ta tangponpelo, pipelo, kepi masi arai avelo athe latum aphan ke vote jok longle tangtelo ke. Aphan avelo. Ante haladak kopisi ale kedodunlang. Komatlo ale kedoji? Moran lapen Matak atum akheisi haladak alangtum ale longpo. Alangtum a-council along kedo aphan anta be alangtumsi checholonglunpo. Halatum chingthur thedetji pu he. Halatum akhei develop thedetji pu he. Halatum ke amethang akhei kachepatheji, amethang akhei kachepangtuiji, amethang akhei kachepaplangji aphan ke halatum ke methangsi a-council along pen amatsi kechari atum abangke aron selamdetsi bang dak state government along vandet pen alangtum aphan padengdet pen pa-implement det. Lasi neli kipudamji pu abangke labangso achatai along pen ilitum Karbi Anglong arat kadokave hamphang asong asom ta mathatha laso alam pen ajok. Laso alam pen ajok mathadam parsik sinang lapen chinidam pamekatha, matha pamekatha non ove kimi atum pen chenglok lapen social organization lapen KSA hamphang asong kedo an atum an lapen kadokave Karbi Anglong along kadokave kethe keding atum chor-idun meme. Lapen itum methang aphan chelangdam lote dak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum ke, kechari atum abatai patai itum kepahai kepachari kethekthe ateng pote itum therak ta meme. Karbi Anglong atum ta hala Sixth Schedule angdengpi hini lapen throksi lapen ha ingkoi along ilitum aphan eketokpi aron. Ilitum ta laso ateng pensi dak Karbi Anglong Autonomous Council along cheselam long nangji, lapen itum hemprek long nangji, lapen Article 244A tame implement nangji, lapen Sixth Schedule ta implement nangji puke, ilitum Karbi Anglong hemprek long nangji puke non het pen kalilo. Karbi arat akehang ke ha 1960 aningkan Meghalaya pen hangrappetlo. Non ningkan 70 anta soselo non. Sitame pini anta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along, Council pen ilitum thangnat aron ta ilitum chesalam thekthe. Chesalam haihe. Itum aron chesalam thekthe lapen itum adet chekim thekthe lapen itum akhei aphan itum ke cheraikom ma thekthe lapen chepathe masi thekthe. Kopi chohoi ma? Neli pudamji abang ke. Kopi akachesong lo ma? Kopisi ilitum council along abatai batai itum ke, kepachari lapen kepahai sitame ilitum MP ta ilitum pahailo. MP ta ilitum Karbi Anglong pen tame, dak Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ilitum MP ta chetoidunlo. MP pahailo lapen MP ta chetoidunlo. Seta pini MP pen sitame ilitum thangnat ilitum Karbi arat aphan eklempi inut ta ave. Lapen ako MLA pahai nangji, ilitum MLA ta pahailo itum Karbi atum ta. MLA ta chetoidunlo. Sitame MLA sitame ilitum thangnat ta ilitum Article 244A aputhak tame pini an tame implement thekthe abatai batai MLA kepahaidun sitame. Lapen council along tame ilitum aron kaselamji, itum adet kachekimji aphan, itum hala Sixth Schedule angdengpi 2, 7 lapen ilitum angdengso 20 along alam aputhak labangso aron aputhak tame pini an tame ilitum council tame methang aron cheselam thekthe lapen cheselam amatsi haihe. Kopi apot ma? Aron nong kethekthe ra lo ma? Aron nong kachinine ra lo ma? Mate state government pen tame keklem longledet ma? Mate aphon nong ketan ret ma? Itum Karbi Anglong pini bang akhei ason kalidet. Ilitum Karbi Anglong pini an tame itum kopi apotsi keduk ret ma? Itum ladak Karbi Anglong Autonomous Council ke akemenei lo. Lapen aphan ke-ongnei lo. Sitame pini itum Karbi atum district council chibitang sitame ilitum pini an ta reng un-edetlo. Chepareng thekthedetlo. Chepathe thekthedetlo. Chepangtui thekthedetlo. Itum Karbi Anglong chepaplang thekthedetlo. Non abang keplangji kali. Itum non keduk loklo. Non itum kangtuiji kali. Itum kevir loklo. Non itum kethe thekji kali. Karbi arat kekom loklo. Bonta itum inisi district council itum chikim tam chibikok cholo. Arangve cheplangdetlo. Matha damtha don atum lapen Karbi arat kadokave atum tame. Pini kopi ason dolo, ilitum abatai batai council kepahai kepachari tame. Itum batai batai MP kepahai, MP kachetoidun, abatai batai MLA kepahai, MLA kachetoidun. Abatai batai MAC, a constituency along constituency 26 itum kachibi. MAC kachibi. Kopi ale lo? Education EM kachibi. Kopisi ilitum Karbi lo kacharli asong, lo kacharli anat itum education ahin ta kopisi ale kedo lo? Non itum chetheklonglo. Education EM ta itum chibi nak, pahai nak, arpu chebak nak. Pini ilitum Karbi arat atum education atum sitame ilitum kepaphilok, bang akhei si keplanglok, ketheklok. Pini ilitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member ta dolo. Ta pini state government pen thangnat ta ilitum aphan, Karbi arat atum aphan akar-i lapen akemang lapen aning kehang tame kechingki pipe. Lapen ladak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council abang ke ilitum dak state government pensi ilitum aphan ke edong thip khangja itum Karbi atum aphan ke. Elang ret khangjang. Labangso kachesong kedamtang song 26 tame chesonglo, je ladak itum Karbi Anglong District Council along ilitum methangsi aron cheselam long nangji, lapen ilitum tribal atum ansi vote jok longchot nangji, lapen ilitum methangsi ladak council abangke chepahemphu long nangji pu labangso aputhak kachesong ahir tangrak pen Diphu arongsopi along tame reng angjang pen ta chesonglo. Reng angjang pen chesonglo. Setame pini an tame state government lapen dak district council pen tame thangnat ta kachingki ave, thangnat akelang pon ta ave, thangnat kachingvai ta ave. Lahai kachesong abatai batai ta eber thip khangjang. Itum akachesong asap ta ilitum aphan angsong ikirung ponji aphan ave. Matha tha he. Kadokave hamphang asong atum an, lapen KSA hamphang asong atum an tame, lo kecharli asong atum ta matha tha, ove kimi atum an lapen kadokave dak Karbi Anglong kethe keding thekser thekser dak DC ado, IAS officer do, doctor engineer keman do. Nangli doctor long setame, nangli inut akai aphan chot. Nangli IAS officer tame, nangli inut akai aphan chot. Nangli DC tame, nangli inut akai aphan chot. Nangli teacher tame, nangli inut akai aphan chot. Nangli engineer tame, nangli inut akai aphan chot. Lapen nangli MP tame, nangli ningkan pho aphan chot. MLA tame ningkan pho aphan chot. MAC tame nang ningkan pho aphan chot. Nangli CM, EM te ningkan pho aphan chot. Sami ilitum akai aso aso aphan kemang nangji abangke, ilitum autonomous state. Laso abang ilitum ke chevan thekvek nangji pu akemang abang do nala. Nonke alam ningje chot, amen en chot. Rat aphan vote kechohangji chot. Council ke kangnidun longji aphan an chot. Bonta council jongsi ingnidun longpo pulote, Karbi atum aphan kachechak kang, rat aphan kachechak kang abangke tingnidet titi. Lahenlo ilitum council pacharidun setame, council along padodun long setame, ilitum MP chetoilo setame, MLA chetoilo setame, MAC chebilo setame, ilitum pini council, district council kepachari lapu-an abatai batai pachepahemphulo setame, anut anut paklanglo setame, Karbi atum ke pini an tame chingthur un-edet ke lalo. Pini Karbi atum keplangji kalilo. Pini Karbi atum ke keduk loklo. Pini Karbi atum ke kethe thekji kalilo. Karbi atum ke kejum loklo. Pini Karbi atum ke kachingthurji kalilo. Pini kejut loklo. Pini Karbi akhei atum kethe thekji kalilo. Karbi akhei nangkejum loklo. Kopi apotlo ma pulote, District Council kachari atum pini state government along tame thangnat ta kachingvai ave. Rat atum chesong alam, rat atum aning kehang alam, rat atum akar-i alam pini kachingki ave, kachethan ave. Laso pen ajoksi pini ilitum Karbi Anglong abangke District Council chebitan setame, District Council dolo setame, Council dolo setame, pini ilitum ke Karbi akhei aphan kachingthur aphan avedet, kethepon aphan avedet, keplangpon aphan avedet. Pini kepachingripon avedet. Kopi apotlo ma pulote, pok aphan anchot apotlo, tangka aphan anchot apotlo. Setame Karbi atum akar-i Autonomous State aputhak ke pini an tame vanpi thekthedetlo. Pini Article 244A aputhak tame pini implement thekthedetlo. Pini labangso aputhak, Autonomous State aputhak si pini habit haram ta, chitim ingphat ta chepacheklo. Akithi ta dolo, akivir ta dopiklo. Sitame labangso akithi ta thi pajoinaklo. Det ajoine thi nangpo, long nangji aphansi apran chipilo sitame pini labangso apran, labangso avi pini an tame ilitum ke anam chelongle. Hamphang asong an labangso District Council along methang aron cheselam long nangji, lapen methangsi chepahemphu long nangji, akaprek angtan pen kevang atum an ke dak vote nangjokdun longle, lapen dak election nangthurdun longle pu labangso kachesong aputhak abang ke kedamtang song 26 tame Diphu arongsopi along reng angjang pen chesonglo. Lapen labangso aputhak state government along tame, High Court along tame PIL case ta pidamlo. Lapen labangso hadak ta labangso case ta hai-etlo. Hai-etsi nangtum ta dak methang District Council along aron cheselam noi pu authorize nangpilo. Seta pini anta nang non District Council kechari non, Council kechari atum pini anta aron selam haihedet lapen aron selam thekthedet. Lasi aron tong keselam, aron tong kethekthedet ma, aron tong kechininedet ma? Mate nanglitum, nangliphon tong ketardet ma? State government pen itum aphan idongthip tame, nanglitum ta dak rat pen kepahaitang elected atumlo. Nanglitum chesong nangji aphansi CEM, EM ta kebilo, council along tame, MP tame ke kachetoidunlo, MLA ta kachetoidunlo. Nangtum la kadokave pejoksi nanglitum ke rat akar-i rat akemang ke chingki nangpo lapen dak District Council along keklem nangji aron an abang ke dak Sixth Schedule angdengpi 2 angdengso 70 along labangso Karbi atum aphan kepanong, labangso aputhak ke aron abang ke dak cheselam nangji ba cheselam longlo pu ke ladak ketok anglo. Seta pini anta me labangso aron tame itum selam thekthedet ajoinesi pini Karbi Anglong ke ilitum abatai batai council pachari ta itum Karbi arat aphan ke ale avedetlo. Lasi jongsi aron jongsi selam thekthelo lapen selam thekthe pulote nanglitum non council along ke, kedo prong arpu kedo atum an che-o-et noi. Kethek atum paklem nang. Kethek atum dolo non ke. Non la regional party APHLC atum ke jongsi kedamtang tame ladak council along jongsi pachari long pu asonte non ke pleng-etpo. Sar J I Kathar ke. Sar J I Kathar asong ke pleng-etpo. APHLC atum ke lasi kemanglo. Jongsi APHLC atum jongsi rat atum jongsi council pachari longlo pu asonte lake hadak Sixth Schedule angdengpi 2, 70 along aputhak along angbong alam abang ke ilitum aphan labangso Sixth Schedule along ilitum aphan kepanongpi ke lake aron ke ladak ke council, District Council along aron seselam vekpo. Pen keche kebe atum aphan voter list pen ingthan vekpo. Ako ingthandet det tik pulote ilitum Karbi atum ke batai 100 le council nangcharilo setame ilitum ke akhei aphan mate itum ajakong ke avelo. Lasi neli labangso achatai along pen jasemet kachiningri abang ke lapulo. Ilitum Karbi Anglong kadokave hamphang asong kedo atum an tame matha damtha. Chinitha labangso a-video pen neli kadokave hamphang asong kedo, KSA hamphang asong, social organization, lapen Karbi Anglong voreng keklem atum an, lapen inglong atok kedo atum an, lapen ove kimi atum an, lapen kadokave pei po phurun atum aphan sitame, neli labangso achatai along pen chiningri abang ke lahenlo. Matha damtha laso alam aputhak. Lasi alanglitum abang ke ladak Moran lapen Matok Autonomous Council alangtum a-district along abang ke alangtum lapu-an akere. Alanglitum mathalo je, alanglitum abang ke lapulo je alangtum a-district along kedo-an arat atum aphan lapen alangtum akhei aphan kachelang longvetji aphansi alanglitum abang ke alangtum aron cheselamlo. Alangtum a-district along lapen alangtum a-district amonit mate alangtum akhei ansi labangso a-district council ke ilitum aphan government pen ipilo ikimpilo pusi ilitumsi dak ke chepahemphu nangji lapen ilitum abangsi vote kejok longchot nangji pusi alanglitum ke aron cheselamdetlo. Jongsi vote jongsi nangjok longledet pulote alangtum labangso a-District Council along alangtum Moran lapen Motok akhei le madu le alanglitum District Council charilong sitame alangtum akaprek atum aphan ke pijok plotpo lapen aphan avedetpo. Lapen kipi amat tame aron avedetpo. Jo labangso amethang akhei kachepaplangji, amethang akhei kachepatheji, amethang akhei chepangchoji, amethang akhei arat aphan kachelang long-etji lapen kapachetang-et longji aphansi akaprek akhei atum ke la Moran lapen Motok District Council along abangke alangtum ke vote pajok longledetlo non abangke. Latum aron cheselamdetlo abangke. Bang akhei lapu-an akere. Anke nonke bang akhei amethangsi Moran lapen Motok atum akhei detsi nonke labangso District Council along ke alangtum ke kelong an kedo-an ason sitame alangtum akhei lapen alangtum ajati, alangtum a-district alongsi alangtum ke do-an ason tame alangtum ke chepahemphu long-etpo. Kadokave kebi lapen kethe atum anta alangtum ke akhei amatsi alangtum ke labangso district along kedo atum ansi abangke labangso District Council sorkar pen kipi, government pen kekimpi ke alangtum ke chepahemphu longvet. Lason nangji apotlo ilitum Karbi Anglong tame, ilitum a-District Council along sitame. Sitame pini an sitame ilitum aphan kedamtang son 26 pen chesong aputhak sitame pini an tame itum Assam government pen tame itum aphan iberthip lang. Pen dak District Council pen tame, state government atum pen tame kachingki amat ave. Lasi ilitum chetherak meme. Lasi ilitum Karbi Anglong tame Sixth Schedule aron ateng angdengpi hini angdengso throksi lapen ingkoi along ketok ateng pen ilitum ta ladak methang a-District Council along ke aron cheselam longlo. Lasi labangso aron kacheselam longji aphansi ap kedamtang son 26 pen ta chesonglo, lapen labangso case tame hailo. Nangtum le aron cheselam moi pusi High Court pen ta labangso authorize kenangpi-etlo. Sitame pini dak non Team Karbi Anglong non kikhibom CEM Tuliram Ronghang atum pini an tame alangtum aron cheselam haihedet, mate alo aron selam thekthedet, aron pinchongchedet pen ajoksi pini ilitum a-Karbi abangke pini an tame District Council chebitan tame itum Karbi Anglong chepareng dordedetlo. Ilitum chepareng thekthedetlo. District Council chebitan tame ilitum chepareng thekthedetlo. Chelana pon thekthedetlo. Chepathe pon thekthedetlo. Chelang pon thekthedetlo. Kopi apotlo ma pulote ladak ilitum Karbi Anglong District Council along angtan pen kevang atumsi vote nangjokdun aret. Angtan pen kevang atumsi election nangthurdun aret. Angtan pen kevang atumsi ladak 30 department along tame nangchepahemphudun lap. Hala third grade, 30 department along third grade, fourth grade asakuri tame alanglitumsi nangchepahemphudun lap. Pini doctor punon, engineer punon, lapen teacher punon, la kadokave ta ilitum dak Karbi Anglong District Council along abangke ilitum abangke chekebe angtan pen Bihar atum, Bangladeshi pen kevang atumsi pini ladak nangchepahemphudundet. Pini itum Karbi Anglong aphan itum aphan ilemdet. Kopi apotlo ma pulote aron cheselam thekthedet apot, aron selamledet apot. Aron jongsi selamdun asonte, methang jongsi voter list cheselamlo, lapen methang jongsi ilitum tribal atum ansi vote jok longchotji aron bilo asonte, ilitum labangso District Council pen ajok itum Karbi akhei ilitum plangpledetji ma, chingthurthedetji ma, ilitum akhei thethedetji ma, ilitum akhei ko-an chingthurji, jongsi lapu klemlo pulote. Sitame pini an tame ilitum dak non council kachari atum, state government pen tame, dak District Council pen tame, ladak council kachari atum pini an tame aron amat selam thekthedet. Lasi aron jongsi selam thekthe, aron jongsi chinine pulote, nanglitum ladak council kachari atum, CEM, EM pen cheklok, MLA, MP, Do-an tame nanglitum arpu pen amat che-o lamot. Pini dak APHLC Sar J I Kathar aphan dak District Council, Autonomous Council along pachari noi. Jongsi APHLC atum jongsi Council chari longlo lapen ingni longlo pulote, labangso ateng dak Moran lapen Motok atum akhei ason thaksi District Council along aron abangke selam ponvekpo lake. Lasi halatum ta labangso aputhak ke, batai batai alangtum ta Council kangnilo, Council dolo setame alangtum adik ding ok le non het lang. Sami non het lang sami alangtum akhei aning isipet pen apotsi alangtum kecharitang lapen Council kangnitang atum, halatum tame komantusi labangso aron pinchong longji ma pu halatum akemang isivet pen apotsi non alangtum ove, non alangtum a Council along ke, a district along abangke pini ke alangtum methangsi chepahemphu longlo. Lasi dak ilitum Karbi Anglong tame jongsi nanglitum thekthelo pulote APHLC atum aphan Council pengot. Lapen Karbi Anglong arat kedo atum tame jongsi met non Karbi Anglong methang akhei si chepangchoji ninghang hala Moran lapen Motok atum akhei ason thaksi methangsi vote jok longchotji lapen methang akhei si tribal atum ansi Council chepahemphu longchotji pulo putangte, lason jongsi kematha akar-idun pulote APHLC aphan pahai noi, Council pachari longnoi. Ladak Sixth Schedule angdengpi hini throksi lapen ingkoi along ketok ateng pen ladak aron selam vekpo. Labangso a Council pen ajok jongsi ilitum Karbi Anglong jongsi anuttin tame itum kereng-i nangji aphansi itum aphan ikimpilo apotsi labangso akereng-iji aphan jongsi ilitum kadokave ta longpe nangji pulote ilitum aron abang selam nangji ladak Council along. Lasi labangso aron jongsi ilitum la Moran lapen Motok atum jongsi ilitum klemdet, selamdet pulote ilitum ladak ke angtan pen kevang atum ke ilitum aphan labangso Council along nangchepahemphu dun longlelo, vote nangjok dun longlelo, jongsi vote jongsi nangjok dun longlelo pulote ilitum halatum aphan tame itum pijok loji. Ilitum ta jongsi vote jongsi jok longle, itum jongsi vote jok longle pute itum ta kelongji amat ta arai avelo. Chepahemphuji amat ta arai avelo. Aphan amat si arai avelo. Lake refugee lo lake. Nangdodun ra setame ilitum ke kipi nangji amat ta aron avelo. Kelang pon nangji ta aron ta avelo. Lasi non abang ke ilitum ke laso aron abang klemkledet apotlo. Laso aron abang itum selamdet apotlo. Angtan pen kevang atum aphan voter list pen ingthan thekthe, trading license pen ingthan thekthe, patta pen ingthan thekthe, vote nangpajok longbom, election nangpathurdun longbom, ante ilitum a District Council le konatsi ilitum akhei Karbi tribal atum an itum kopusi kelongpo. Ilitum pahai bom ta bang ichodundetdetlo. Bang akhei si nang-aplengsetpo ilitum Karbi Anglong ke. Jo lasi pini labangso achatai along pen neli kadokave hamphang asong kedo atum an aphan kachiningri abang ke lalo. Lasi ilitum Karbi Anglong a District Council ta jongsi ilitum lapen ilitum akhei, ilitum adet, ilitum a-Karbi jongsi chepangcho nangji lapen jongsi ilitum chepareng nangji, jongsi ilitum akaprek kelang chepahemphudun long nangne pulo pangte, ilitum aron abang Council along selamdet nanglang. Aron abang selamdet nanglang. Lapen hala Moran lapen Motok atum asong thaksi ilitum akaprek atum vote nangpajok longledet nangji. Lapen akaprek atum ladak election nangpathur longledet nangji. Lapen akaprek atum aphan dak ke Council along chepahemphu longledet nangji. La-an mati ke itum Karbi Anglong tame labangso District Council pen itum methang akhei, methang ahamphang aphan, lapen methang asong, tribal atum an, ilitum reng un-e. Non abang ke ilitum kelong nangji an, lapen ilitum si kacherai nangji asan an, setame pini angtan pen kevang atum vote nangkejok longlok pen apot, angtan pen kevang atum election nangkepathudun longpo pen apot, Angtan pen kevang atum pot patta nangkelong longlok pen apot. Angtan pen kevang atum trading license pen nangkelong longlok pen apot. Pini 30 department along setame alanglitum labangso pen ajoksi nanglongdun loklo. Pini 30 department along third grade, fourth grade asakri tame bang nanglong loklo. Pini kaprek kaprek along setame alanglitum council pen nangchepahemphudun longloklo. Tangte ilitum methang akhei along abangke tangte le tangtelo, longdunde le longdundelo. Lasi district council itum aphan nangkepi abangke ilitum akhei adet kerengji aphanlo. Setame ilitum labangso district council itum methang checholongledetlo. Emethang chepahemphu longledetlo. Emethang chelangpon longledetlo. Akaprek atumsi nangchodun-et, akaprek atumsi nangchepahemphudun-et, akaprek atumsi nangcheraidun-et apotlo. Lalo itum Karbi akhei atum keduk lalo. Pini aporhi kedo atum setame, pini kethek sar atum do setame, pini ilitum voreng kave-et ke lalo, voreng kelongle-et ke lalo. Pini ilitum kethek kere dopiklo tame, ilitum pini sai chotiki nangkok, chongdan nangkok, banso do nangkok ke, labangso aron keselamle apotlo. Lasi APHLC atum abangke kaita pulo je, angtan pen kevang atum aphan voter list pen ingthan nangji. Nombor isi. Lapen keche kebe atum aphan trading license pen ingthanvek nangji, patta pen ingthanvek nangji. Lapen election nangthurdun longledet nangji. Lahenlo APHLC atum kachesong lapen akar-i ta. Lapen ongdung social organization atum lapen hamphang asong atum anta, rat atum akar-i ta lahenlo. Moran lapen Matak atum asong thaksi, methangsi District Council along, Autonomous Council kilik along tame, vote jok longchot nangji, election thur longchot nangji. Lasi halatum ta reset apotsi, halatum a-district along, halatum government pen kipi, kekimpi, labangso district kephalangno longdetji. Lapen labangso district along kepalut jam longdetji, nangpacheraidun jam longdetji, nangpachodun lam longdetji aphansi halatum ke aron ateng pen election chojoksi amethang kacheparengji, amethang kachepalongji aphansi halatum ke vote chejok longchotlo. Lasi vote district council along vote kejok ke abangke kopilo ma pulote, nangli vote epakejokdun ke nangli ta mo sakori longdunji mene, nangli ta mo khei akejok van longji mene, kecho kejun pen chenglok, kesung keso pen chenglok, ajat ason tame khei along isi, itum laso district pen ajok, itum Anglong, itum Karbi Anglong, itum a-district, itum akhei kachelangji, kachelanaji aphansi lake election kepathulo. Lasi non abangke ilitum labangso aputhak abangke ilitum abangke matha vangvedetsi, pini ok ajoine, hor ajoine, poisa pharo isi ajoine, pini Karbi Anglong ning isi do thekthedetlo. Pini Karbi Anglong chetheklaplo. Pini itum aphan labangso a-district council along ilitum aphan nangphalangno dak ke komatlo ma lake keche kebe atumlo. Lasi pini itum matha dam pamik ka pulote itum a-district, itum aphan ikekimpi ke, itum aphan ale dopik aphanlo. Lapen itum akai, itum akhei, lapen itum asong, itum a-Karbi Anglong aphan isi thedung kereng-i avarsai ahemlo. Sitame pini ilitum labangso ahem ilitum ahokpet pen ilitum chomovedetlo. Si labangso district pen ajok itum rengredetlo. Laso council pen ajok itum akhei aphan itum chepathe thekthedetlo. Kopi apotlo ma pulote ilitum ning isi kave pen apot, council kachari atum aron kaselamle pen ajok kethekthe pen apot. Lasi APHLC atum ke jongsi council nanghailo pulote Moran lapen Matak atum asong thaksi lake klemvekpo. Lalo, lasi kadokave karju atum an lapen labangso alam aputhak ingsai pame tha, kardom.